gule gul demem. O gul benim olmayınca. Gul benim değilse gul değildir ya. Bence. Vurmaz. Hoş geldiniz beyim. Nasılsınız inşallah? Hoş bulduk Yavuz. Ne yapayım ya? Tarladaydım, hasadı kontrol ettim falan. Şimdi üstümü değiştirip fabrikaya geçeceğim. Bir şeyler hazırlatı vereyim mi? Aç mısınız beyim? Bazlamaya peynir koydurtayım. İçine pul biberi döktüreyim. Yanına çay, su, soda. Sağ olasın Yavuz'um benim. Senin düşünmen yeter. Annem ne yapıyor, nasıl? Vallahi benden duymuş olmayın beyim ama. Canan Hanım bahçede oturmuş. Gözlerini böyle bir yere dikmiş, sabit bakıyor. Ben korktum. Çok korktum. Anne? Ne o, küs müyüz? Sen dün beni de, bütün ailemizi de yerin dibine soktun. Farkında mısın? Bütün Isparta'nın diline düştük sayende. Canım annem. Bak şimdi ben konuşacağım. Sen de beni bölmeden dinleyeceksin, tamam mı? Benim niyetim sizi üzmek ya da kırmak değildi. Yaptığım her şeyin bir nedeni var. Hiçbir neden senin ailenden daha önemli olamaz. Sen o hırsız, neydi belirsiz kız yüzünden bütün aileni karşına aldın ya. İnanamıyorum sana. Anne böyle konuşma ama lütfen ya. Ben diyeceğimi dedim. O kızın sağlam pabuç olmadığını bütün Isparta biliyor. Nedense senin kafan almıyor bir türlü. Sana da, aileme de sevgim, saygım sonsuz. Ama Gonca'yı rahat bırakmazsan, onunla uğraşmaya devam edersen, onun hakkında ileri geri konuşmaya devam edersen, beni bir daha bu evde göremezsin. O ne demek şimdi oğlum? Ben diyeceğim dedim.